Marka Thawngṭha Dal 13nak. Biakinn rawhnak kong a chim. Jesuh cu biakinn in a kal pah ah khin a zultu pakhat nih a thawh i, "Saya, zohhmanh, hi lung ṭhaṭha hna le inn ṭhaṭha hna hi," tiah a ti. Jesuh nih, "Hi inn nganpipi hi na hmuh hna a si lo mei? Pakhat hmanh an umnak hmun i a ummi an um te lai lo, an dihlak hin chimh an si dih lai," tiah a leh. Harnak le hremnak. Biakinn hmaizawn i a ummi Olive Tlang khan Jesuh cu a ṭhu i biakinn kha a cuan i cu lioah cun Peter le Jeim le Johan le Andru kha a sinah a tli in an ra. Amah cu an thawh i, "Hihi zeitik ah dah a si lai? Cun hi thil vialte hi a tlung cang lai ti hngalhnak ah zei hmelchunhnak dah a um lai, kan chim tuah," tiah an ti. Jesuh nih cun a cawnpiak hna i, "I ralring u, ahohmanh i hlenter hna hlah u. Ka min i put in mi tampi an ra lai i, 'Amah ka si,' an ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Cun lamnai i raltuknak thawng nan theih ah siseh, lamhla i nan theih ah siseh, nan awlok zong hlah u. Cu bantuk cu a um awk a si ko, sihmanhsehlaw a donghnak a phan cang tinak a si lo. Ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai. A kenkip ah lihnin a um lai i mangṭam a tlung lai. Hi thil hna hi nau nganfah hramthawk bantuk khi an si. Nannih cu i ralring u, zeicahtiah mi nih an in tlaih hna lai i zung ah an in chuahpi hna lai, pumhnak inn ah khan an in tuk hna lai i an in den hna lai. Uktu bawi le siangpahrang hna hmaiah annih cu thawngṭha chim awk le keimah ruangah an in chuahpi hna lai. Sihmanhsehlaw caan donghnak a phak hlanah thawngṭha bia cu miphun kip sinah chim hmasa a si lai. Cun an in tlaih hna i zung i an in chuahpi hna tikah zeidah kan chim lai tiah a hlankan in nan lungre rak thei hlah u. A caan a phak tikah chim awk ding cu pek nan si te ko lai. Cucu chim te ko u, zeicahtiah nan chimmi bia cu nanmah bia a si lai lo, Thiang Thlarau nih aan pekmi hna bia a si lai. U le nau kha thihnak phak tiangin an i rawi lai. Pale nih an fale kha cu bantuk cun an tuah hna lai i an fale zong nih an nu le an pale kha an doh hna lai i thahnak an inter hna lai. Keimah ruangah mi kip nih an in huat hna lai, sihmanhsehlaw a dongh tiangin a hmunmi cu khamh nan si lai. Ṭhiotu fihnung. Sihmanhsehlaw ṭhiotu fihnung cu a dirnak ding a si lomi hmun ah a dir kha nan hmuh tikah a reltu nih hi a sullam cu hngal u. Khi tikah Judea ram i a ummi cu tlanglei ah nan zam awk a si lai. Inn chung i a ummi cu inn chungah i phorh ding thil lak awkah ṭum hlah seh. Cun lo i a ummi zong a angki va lak awkah inn ah tlung hlah seh. Cu caan cu Fapawi nu le ngakchia no a ngeimi nu hna caah cun a har hringhran ko lai. Hi thil a tlun tik hi khuasik caan ah a si nakhnga lo Pathian sinah thla va cam tuah u. Zeicahtiah hi a tlung dingmi harnak hi Pathian nih vawlei a ser hramthawk in atu tiangah a um bal lomi thil ṭihnung ṭih a nung bikmi harnak a si lai. Hmailei zongah cu bantuk cu a um ti lai lo. Bawipa nih cu caan cu rak tawiter hlah sehlaw cu khamhmi ahohmanh an um hnga lo. Sihmanhsehlaw a thimmi a mi hna caah cun cu caan cu a tawiter. Cun nannih cu ahohmanh nih, Messiah cu hika ah a um, an in ti hna ah siseh, khika ah a um, an in ti hna ah siseh, va zum hlah u. Zeicahtiah Messiah deu le nal profet hna kha an chuak lai. Pathian thimmi hna hmanh kha a si khawh chungin hlen khawhnak dingah hmelchunhnak le khuaruahharnak an ser hna lai. Ralring tein um ko u. A hlankan in zeizong vialte kan chimh dih cang hna hih, tiah a ti. Mi Fapa ratnak. Cu harnak caan hnuah cun ni cu a mui lai i thlapa cu a vang ti lai lo. Van i arfi cu an tla lai i van ṭhawnnak cu an i hnin lai. Mi Fapa cu a lang lai i khuadawm chung khin lianhngannak le sunparnak he a ra lai. Vawlei kil li ah khan a vancungmi kha a thlah hna lai i vawlei khattelei deng in khattelei deng tiang Pathian thimmi minung kha an pumh hna lai. Theipi kung i ralrinnak. Theipi kung ah hin cawnpiaknak i lak u. A nge an hung hring i an hung no i a hnah kha an hung corh tikah ṭhal caan a nai cang ti kha nan hngalh. Cu bantukin hi Hi thil hna an hung um kha nan hmuh tikah a caan kha a nai cang, innka a phan cang ti kha nan hngalh lai. Mah hihi philh hlah u, hi thil vialte hi atu i a nungmi hna nan thih dih hlan hin a tlung lai. Van le vawlei cu an rawk lai, nain ka bia cu a rawk lai lo. Siseh, a suimilam caan siseh, an hngal lo. Sihmanhsehlaw cu ni le suimilam caan cu ahohmanh nih an hngal lo. Vancung i a ummi vanmi zong nih an hngal lo, Fapa zong nih ka hngal lo, Pa lawnglawng nih a hngalh. Cu caan cu zeitik ah a si lai kha nan hngalh lo caah i ralring te le fimhring tein um ko u. Zei he dah aa lawh lai ti ahcun khualtlawn ah a kal i a sinum hna kha nan rian cio kha ṭha tein rak ṭuan u tiah a ti i innka congtu pa kha ṭha tein rak cong tiah bia a riah tatu inn bawi he aa lo lai. Inn-ngeitu kha zeitik i a kir lai nan hngalh lo caah caan ṭha tein hngak ko u. Zei zanlei ah a si kho, zanṭim ah a si kho, khuadei hlan ah a si kho, nichuak ah a si kho. Duak tiah a rat sual ahcun i hngilh hluahmah in in tanh hna hlah seh. Nan sin ka chimmi hi mi dihlak sin i ka chimmi a si. Hngilh loin hngak ko u, tiah a ti hna.